Rohingya Muslim TV. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menyu Media Group or member an óite loi, zedukkún Rohingya group ókkol asé, zedukkún Rohingya maa boin baf bóin ókkol mor abas fúnor, bekkúnore mor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí añára onora ze zenor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte rakók, ettefaki unity maze rakók, hono aramia biaramia táile Allaye cefa gorí do, inshallah, biiznillah. Amin ya rabbal alamin. Hás gorí Rohingya maa boin baf bóin ókkol, mor message yiánor maze mui Buddhist ókkol ziíne Rohingyare genocide goijjé, hínor babote hotá no hoóim. Hínor babote bout hoi félaiyi. Ehón hás gorí aijjar hálot, zero point or hálot dekíyore, dui sair orani hotá hoitám mone hoódde, hás gorí Rohingyar duwá tonzimore ar fura Rohingyare. Rohingyar duwá tonzim, uggwar nam RSO, ar uggwar nam ARSA, zebar nam ARSA hoó, Alekin hoó, íba. Onoráre añára bout bar hoiyí de asé. Onoráre añára bout bar dawot di de asé, fura koume dawot di de asé, dunuwa party uggwá óiyore onorá Rohingyar hókolla buli ham goró yián hoiyóre bout Rohingyar public óite, Rohingyar murubbi óite, onorá leader hísabe, onorá de añára public ottún bout beci dhoóñr, onorá beci uore giyé goi hísabe, onoráre hókum gorí no farir, aros goijjílam, no fúno. Te onorá ki hoó, RSO party ye? Hoóde añára hátiyar dóriyore moidanot lami juddo jihad goríbolla Rohingyar hókolla buli ham goittó añára tonzim íba uiththí de. En hoiyóre onorá ham goró, lekin ham gorór din saidde onorá bekkún Rohingyar hélaf, fura, mani fura Rohingya 40 lak 50 lak bekkúnor hélaf, ar din Islamor de hélaf. Añí onoráre ekkená gorí onorá goijjó din dehái didde, aina dehái didde, hono añí hono banai hoidde no. Yar age zedún goijjó, koum ókkole bekkún dukabazi. Ettú ekkán diyan dehái diyé na. Foila cúrur maze Muhibulláre maijjé hoiyóre ARSA ye de asé, hodún jura muta boyan di, hodún misá hásá hodún, bekusir maincóre dóriyore ziyól mari bola dóri, tuáñra ekrar goráiyore, ARSA ye maijjé hoiyóre de asé, ekkán misá hotá hoilá. Ahérotti Muhibulláre maijjé de híyanor sobut zuban, Muhibullar nizor zubane hoiyé de. Kolim hoódde, Kolim Bangladecor maze asé de manúic íba, RSO party r. Kolim hoódde híba ye maijjé de híyan, Kolimor zubanot de, Muhibullah sábore, Allah yarhamu, híbare maijjé de hone, Muhibullar zubanottú, onorá fúinno. Híbar katel honnúa, Kolim hoódde híbar nizor zubanottú onorá fúinno, online maze ín urer. Deikkó né? Ín Allar torfóttu, mani, hók zahér ói giyé de. Meçir bútore bahár tolattú tái no fare, hók hoódde yián. Hók zahér ói giyé goi, ei Kolim hoódde íba, ku Kolim hoódde íba, ei maijjé de yián. Toi yar age ziín ARSA ye maijjé buli hoi onorá dukabazi goijjíla, ín de asé bilkul jútha, hók zahér ói giyé goi, yá ekkán duka. Ahérotti aiyóre de asé, añára military gáñthi mariyóre hári loiyí de, hé, en hoiyóre, hodin Mog bagile military loi loraiyóre de asé, military ókkol gáñthi sári de óiye de, héndilla hodin háilla gáñthir maze aiyóre, tuáñra mari loiyó de, hári loiyó buli hoiyóre, edún mani moijjé, edún hátiyar giyé goi, hodin banaiya ziyata, misá hotá hoiyóre onorá koumore yá uggwá dukabazi goittó sailá, ahérotti hók zahér ói giyé, ín onorá no, hín de asé Mog bagi mariyóre duñraiyé de Mog, military ókkolore, hín háilla gáñthir maze, itará de asé, eçe góli, tuáñrare Mog bagi manai goijjíl, tar baade góli, eçe de asé onorá eçe koumottú thiañ loibolla, koumore dukabazi, dagabazi goríbolla, íno óde óde Mog bagir torfóttu hoi diyé, hókumotor torfóttu hoi diyé, hé, ar zará loi dukabazi goijjó tuáñra, hítaró hoi diyé. Ahérotti híyan ekkán dukabazi, dagabazi, dui nombor gán dóra foijjé. Tin nombor maze aiyóre, onorá Arkanor zominor maze Rohingyar hókolla buli hoiyóre, koumore de asé, endilla hókor dawot diyóre, koumore dukabazi goríbolla fitina abbaró. Ki Rohingyar hókolla buli onorá Mog Borma Buddhist ókkol loi juddo jihad goródde, naki aijja ziyán goijjó? Yar agottú goijjíla zero point or maze APBn fulic loiyóre de asé, onorá miliyóre, ARSA asé buli hoiyóre zero point or hodún bekusuri Rohingyare onorá guli salaiyóre, duwá uggwá manúic cóhid gorí felaila. Aijjar mamalan só onorá. APBn fulic loiyóre tuáñra miliyóre de asé, héçe de asé, ARSA asé buli hoi fitina abbaró tuáñra héçe hámla gorí hodún manúic cóhid gorí, aijja tuáñra total no zani, aijja ehón foijjonto zari asé. Te onorá ziín gorór, ahérotti tuáñrar hozon de asé manúic héçe mara háiye dekílam. Tóile ín ki cóhid óiye en hoi faribá né? Honó aleme, honó ulumaye jaiz di no faribó, íba cóhid en hoi no faribó. Musolmane musolmane mariyóre more de ín íba cóhid en honikka hoi no faribó. Honó aleme hoi no faribó. Ín foitté Kuran hádis fora no foré, añára bout dhoóñr dhoóñr alemottú fúinni. Héndilla dukabazi, dagabazi sáte musolmane musolmane Héndilla de asé, gainga na goríyore, mariyore mori zagói de hín honodine cóhid no óibo. Te tuáñrar torfóttu tuáñrar supportar ziín asé híne, dukabazi, dagabazi, batfar ókkole ki hoó cóhid óiye engor. Lekin híyan Allah théla hotá, nauzubillah, híndilla hotá no hoiyó. Hín cóhid óiye né naki jahannamot zaibo né jonnot zaibo né Allah goríbo de faisala ódin. Lekin añára duniyabi solafosol mozin dekír de, tuáñra goródde hín bekkín dukabazi, koumore tobah de borbad goríbolla uiththó de, yían ebbere saf saf nozorot, koumor nozorot, duniyaiye zane yían. Tóile onora abbar zubanottú hoité añára Rohingyar hókolla uiththí de, Arkanor zominor maze de añára judo jihad goríyore, añára Rohingyar hók loiyum de, añárar moti join ó de, héndilla dawot kela do, yían de arekkán dukabazi. Tóile hodún dukabazi goríba bazi ókkol ar? Hodún dukabazi goríba? Ar hodún dukabazi goríba? Ar mastor Nur Salam hoódde, Daktor Yunus hoódde, e Kukoling hoódde, tuáñra de ehón hobor maze beci bák e tuáñra théng goille goi, añçu foijjonto goille goi. Buijjó né? Tar baki ki zindigi ki tuáñra ki kena bála maze guzara goró na? Koumor muúntu moriyore koumor dua óile gora fán. Ehón tuáñra moribar to idin né. Tar baade koume onorare dawot diyat asé, onora bála ói zagói en hoót asé. Onora aijjó foijjonto ei dukabazi, dagabazi koumor loi, inor maze aijjó foijjonto mubtala asó. Toi zendilla yar age zin guzori giyé, héttu kena kessú sobok hásil goró na. Okar din sáb, Allah yarhamu. Ibar gunar hisab kitab Allah gorí bole, musolman hisabe, nizor koum hisabe, Allah jonnot nosib gorouk, en hoó foribó. Mori baade udda fura koume iballa boddua gorer. Kiyólla ibar beci hoil koume, koumor ham goró, koumor ham goró. Beci gorí reng hoire akér koume de asé híbare support no gore, mori baade híballa boddua gorer. Hénti kena kessú sobok hásil goró na, ó mastor Nur Salam, ó Daktor Yunus sáb, ó Kukoling hoódde batfar tuñí. Aró hoggúa batfar asó, añí nam no hoileyó. Ar hodún lidar namor uore ítarare gaid goródde fisóttu, zin tuáñra murubbi namor uore, lidar namor uore ítarare gaid gorór. Nize baze yar age hoóila de, hín rekording ókkol aijjó asé to. Hín asé to. Añára hátiyar kini diyum. Hé, kempor maze añára uindóra diyum. En hoóila de, Amerikattu Abdur Rashid, Jarmanottú Ibrahim Bolod Guru, Kukolingor bái. Onorar zuban hín aijjó foijjonto asé de no né? Koume biccác zaibo né, añára no gorí en hoilé? Tuáñra no goró, kempor maze tuáñra no goró, tuáñra no maro en hoilé biccác zaibo né? Tuáñra dhahañt fañte tuli diyóre, de asé koumore zulum goródde aijjó foijjonto, tong goródde hodún mozlumore. Hé, tuáñra no en hoilé, koumo biccác no zaibo, duniyaiye biccác no zaibo, kiyólla tuáñrar zuban hín aijjó online or maze asé, zendilla yar age Kukoling hoódde ibáye Muhibbullare maribálla dhomki dil, agorttu mari félaiye. Muhibbullare mariyóre baade hín bekkín uçí aiccé. Hókkan zahir giyé goi, héndilla onora bála ói zagói. Age guzori giyé de murubbi ókkol ítarar uore ki hálot guzorer, híkka ekkana nozor rakí. Moitte zoto maze hañsáiyo, Allar de, Allar ekkana dhoro. Allar ekkana dhoro, Allar hóuf dilor maze foida goró, mori baade yó kiyamot foijjonto koume boddua no goró fán. Komse kom koume dua óile goró fán. Ekkana koumolla ekkán bála ham goró, buijjó né? Yar baade akérit ekkán hoiyum de, añí hotá yián ebbere ar monor zala sói no fari hoó zadde. Edún hoiyé de tuáñra no maniba, añí zani. Edún añí nize no, fura koume edún mana goré de tuáñra no maniba, ARSO party. Tuáñra de no fúniba. Ekkán ham goró. Maro. ARSA hoó de ibare maro. Zenti ba enti maro. Lekin hók jomat zibá asé, híbare Allaye hefazot goríbo. Sai tuáñra hondilla gorí yar age maijjíla. Ehóno maro, no maijjó no hoiyum ar. Kiyólla tuáñra no fúniba de hoi fari, maro. Zibá hók, híbare Allaye hefazot goríbo. Yar age goijjíl, ehóno incállah biiznillah hók, híbare Allaye hefazot goríbo. ARSA, Alikini hoó de ibá hókkor jomat de, Arkanor zobinor maze tana cók mariyóre, 24 zon foijjonto gáñthi ekku thaimor maze mariyóre, Mok Bormare de asé, mani, matár thakura di baade yó hítara Arkanor zominor maze aijja ho bosór óiye kainda maze asé. Ítarar uore Allah razi asé, hínor sobut hín só ya. Ar ítarar uore elzam diya no foribo, hín só. Hín saire baade buziba de, ítarar uore Allar rahmot asé en hoiyó. Buijjó né? Ítarare tuáñra eccó dhoilla yar age goijjó de, híno batfari ya goródde, híno tarare tobah de borbad gorí de, yián zaniyóre añí yián hoiyum de, maro sai. Buijjó né? Zibá nahók, íba tobah de borbad ói oneggane zaibo goi, zibá hók, híba zendilla yar age Allaye hefazot goijjé ibare, ehóno Allaye híba hefazot goríbo. En hoiyum, buijjó né? Kiyólla tuáñra no maniba de añí dekír. Maro, mariyóre honó uggwá ham tobah ówa foribo. Tobah ói baade koumor muúntu toi koume faisala goríbo. Ya buijjó? Allah subhanahu wa taala hás gorí onora zin ARSO party asó ítara adde, ar ARSO party to partyre zedune guide gorór, fisóttu kuza gorór, ape gorór, manúic inore hoóidde. Allah subhanahu wa taala onora bekkúnore hedayet gorouk, hókkor onora zodi musolman ói de óile, ar Rohingya ói de óile, onora Allar ekkena dhoraiyó. Allaye hoiyé de torikar uore aái, Allar nobi goijjé torikar uore aáiyore ekkena Allar hañsé ruju óiyore, córmaiyore Allar hañsé touba gorí, ekkena sóiyi musolman ó, sóiyi Rohingya bono. Buijjó né? Toi tuáñra ziyán goríba yíanor maze Allaye borkot dibo de. Endilla batfari inor maze Allaye borkot no dibo, tobah de borbad, hud bohud tuáñra ói zaiba goi de, beci thaim, olpo thaimor bútore saiyó. Allah subhanahu wa taala onorare hás gorí hedayot gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.